Tsoom saib sawv daws, ntawm no kuv rov qab los thaij ntawm lub hauv dej Nab Tub nyob rau sab Huab Xiaj na. Tus dej Nab Tub no nws kuj yog loj kawg kiag tiam sis los rau xyoo no nws kuj me me lawm. Yog ntawd vim li cas nws ho me? Vim yog niam txiv lub me pej xeem lawv kuj tau tuaj ntov zoov ua liaj ua teb nyob rau sab hauv Nab Tub no tag lawm ces tus hauv dej kuj tau qhuav zuj zus, dej kuj tsis tau ntws loj ib yam li thaum ub uas tej no tseem yog hav zoov na. Nyob rau sab tim no lawv kuj ua chaw yug nyuj los yog lawv lub qhav nyuj cog nyom nyob rau qhov no kuj muaj nyuj muaj twm lawv tso hauv no thiab yom. Los txog rau saum lub roob siab saum no ces yog saum roob pob tsuas uas los mus rau saum tus hauv dej kiag lawm. Tus hauv dej ces nyob rau sab pem no na. Tej no niam txiv pej xeem kuj tuaj muab luaj ua liaj teb tag zoo no na. Txoj ncauj ke nej pom mus ntawm no kuj yog mus rau sab Tsim Ib rau los yog Pas Dej Tauv. Neeg kuj mus mus kev du lub lug li no thiab na tsoom phooj ywg saib sawv daws. Los sab pem no los ces kuj yog los sab Nab Nyeeb los yog Huab Xiaj los. Txoj ncauj ke no thaum ub lawv kuj tsis tau kho tiam sis zaum no lawv kuj muab kho kho kev kuj zoo tag lawm thiab. Yog li ntawd nej kuj caum caum kuv yom, rov qab mus saib tus dej Nab Tub seb tau ib ntus no kuv tsis tau thaij rau nej saib lawm seb nws ho luaj cas lawm yom. Peb mus ke na. Kev kuj phem kawg nkaus na. Kev phem phem nqis hav tshaj plaws, ib sab tes tsa mus tau ib sab. Thaij rau nej saib kom nej sawv daws tau pom rau kuv pom thiab na. Tej no kuj tiaj tiaj los ua ib lub tiaj rau sab no thiab. Thiab no kuj lawv kuj txog coj ntoo yees puv tag nrho rau sab tim no thiab na. Lawv kuj tuaj pw luaj teb ua teb nyob rau sab pem no coob kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg na. Tus dej ces nyob rau nram qhov qis zog ntawm no na. Los txog no kuv mam thaij tus dej rau nej saib seb nws ho luaj li cas lawm na. Qhov nej pom no kuj yog tus dej Nab Tub, lub hauv Nab Tub na, nws kuj luaj no xwb. Qhov nej pom pem no, daim pam pem no kuj yog lawv tuaj pw luaj teb, lawv tau muab ntxhua ziab no. Tus dej me me, tsis muaj ntses txog li. Dej me me ntws no mus rau puag nram qab nrad kuj loj kawg kiag na. Ib pliag mus txog nram uas nws lub zos Nab Mooj, kuv mam ho tsom rau nej saib tias lub hauv dej nws luaj no xwb tiam sis mus txog nrad nws loj mus li cas na. Tus choj no, qhov no lawv kuj yuav ua choj rau na. Yog lwm hnub lawv ua choj lawm tej zaum peb kuj yuav mus xawb duaj zog no thiab. Txog ntua ntawm lub zos Nab Mooj na, lub zos Nab Mooj kuj yog nyob rau sab tim no. Tus choj no kuj yog hla tus dej pas tas kuv hais nej na, lub hauv Nab Tub ces yog tus no na, tus dej ntws no. Txoj no kev no yog txoj los Loob Xas no na. Los mus rau sab Tsib Rau, kuv yeej tuaj thaij nej saib ob peb lwm thiab yom. Es txoj kev no yog txoj los mus rau sab Tsib Rau thiab mus rau Loob Xas na. Tus choj no kuj yog ib tug choj loj thiab ntev kawg kiag. Tej no kuj sov sov kawg kiag ces nyuam yaus tuaj da dej zaum no lawm. Tus dej no yog pem hauv mas nws me me xwb tiam sis los txog nram no kuj loj kawg kiag na. Nyuam yaus da dej Nyob tim lub zos tim tuaj da dej coob kawg nkaus. Lub zos yog lub nyob pem no. Kuj yog ib lub zos lawv khiav los nyob tshiab xwb xwb no. Txoj kev kuv los yog txoj sab tim no. Txoj no ces ib nyuag ze zog txoj kev puas yas no, ces kuv thiaj lav ncaj los xwb. No ces me nyuam yaus niaj hnub sov sov lub caij peb plaub hlis no ces yog ntuj qhua sov sov ces me nyuam yaus mas kuj kov dej kawg kiag na. Ntws no mus tshuam rau sab pas dej taus na. Thaij no rau nej saib.